Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, balik lagi bareng aku, Adi. Oke, pada video kali ini aku mau ngasih informasi tentang sebuah produk herbal yang terbukti ampuh mengatasi berbagai gangguan saluran pernafasan. Nah, produk apa yang akan aku jelasin pada video kali ini? Yuk, tonton videonya sampai habis biar kamu nggak penasaran. Nah, ini dia produk yang akan aku review pada video kali ini, yaitu Herbal Gurah Fluba. Herbal Gurah Fluba ini merupakan herbal yang berkhasiat untuk mengatasi berbagai gangguan kesehatan yang berkaitan dengan saluran pernafasan. Contohnya seperti batuk dan juga selesma. Selain untuk mengatasi batuk dan selesma, Herbal Gurah Fluba ini juga memiliki khasiat untuk mengatasi berbagai gangguan saluran pernafasan lain, di antaranya mampu mengobati asma, flek, bronkitis, radang paru-paru, ispa, masuk angin, vertigo, sinusitis, polip, alergi debu, dan beberapa gangguan saluran pernafasan lainnya. Wah, ternyata banyak banget ya khasiat atau manfaat dari Herbal Gurah Fluba ini. Oke, nggak usah lama-lama lagi, kita unboxing aja produk Herbal Gurah Flubanya biar kalian tahu sendiri seperti apa Herbal Gurah Fluba ini. Jadi seperti ini untuk kemasannya, berupa box berwarna biru dan juga putih, lengkap dengan segel di bagian atasnya berupa hologram ya, yang menandakan produk ini 100% produk original. Sekarang kita buka dulu kemasannya. Dan setelah aku buka untuk kemasan boxnya, ternyata ada kemasan botol di dalamnya, dimana satu botol ini berisi 60 kapsul dengan kandungan 3 ekstrak bahan herbal alami. Apa aja bahan-bahannya? Ini dia. Oke, sekarang kita coba buka botolnya ya. Dan untuk kapsulnya seperti ini. Cangkang kapsulnya berwarna transparan dengan isi herbal di dalamnya berwarna seperti daun kering ya, warnanya coklat. Nah, untuk aturan minumnya, diminum 3 kali sehari 1-3 kapsul. Oke, sekarang kita cek dulu baunya seperti apa. Wah, ternyata baunya seger banget ya. Bau seperti tanaman herbal alami, karena memang terbuat dari 100% bahan herbal alami. Pastinya nggak bau seperti obat-obatan kimia. Dan yang perlu kalian tahu, selain terbuat dari 100% bahan herbal alami, Herbal Gurah Fluba ini sudah terdaftar di BPOM. Kalian bisa cek sendiri untuk nomor registrasi yang tertera pada kemasan Herbal Gurah Fluba ini. Nggak cuman itu, Herbal Gurah Fluba ini juga sudah mendapatkan sertifikasi halal dari MUI. Pastinya aman banget dan halal buat kalian konsumsi. Oke, itu tadi review produk Herbal Gurah Flubanya. Buat kalian yang mau pesen Herbal Gurah Fluba ini, silahkan langsung WhatsApp aja ke nomor yang ada di bawah ini. Sekian dulu video kita kali ini. Jangan lupa like dan share ke teman-teman kamu biar mereka juga dapat informasi yang aku bagiin tadi. Kalau ada pertanyaan, silahkan tulis di kolom komentar. Jangan lupa juga subscribe channel ini biar makin berkembang. Terima kasih yang udah nonton video aku kali ini. Sampai ketemu lagi di video yang selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.